Вы меню принял, чеку где там? No, in the center part of Ukraine, Kharkov. Ah, Kharkov. Under Kyiv. Under Kyiv, yeah? Ah, where is Kyiv? Not far from Kyiv. Okay. Maybe 200 kilometers. Because Kyiv is your capital, yeah? Yeah, Kyiv is the capital. Nawala mo si Homer doon. What's your Ukraine product? Yeah, yeah, you're 47. Oh, no, but now it's new. Yeah, it's already 74. 74? Yes. Ah, yeah, yeah, because before 47, yeah? Yes. Because in our airplace, we are not allowed into. Only in one. Yeah, all this, all this, yeah, because it's only one. Huh? 200. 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